Çekdarên DAIŞ li Şingal, ne bi tenê li ser erdê şer dikirin belê tunêl yan nefeq li jêr erdê jî lê dabûn. Ev tunêlin kolayîn bo du sê karat hatine bikaranîn. Yek, ku xwe jê bordûmana firokeyên cengî biparêzin û her wisa bikaribin çalakiya bi rêya van tunêla encam bidin, her wisa karên xwe yên teknolojî jî li van tunêla dedikirin. Piştî senterê qeza Şingal hatiye rizgarkirin, nêzîka 10 tunêla hatiye dîtin ke hemû li destê hêzên leşkeriyên ser PKK de ne. Em tunêle 100 metr dirêj e, cê cêgeh emîrî DAIŞ bûye, cê Ebû Necat û ew tunêlê ke pêştir êsta Seyman kir bi êkewa ewîş cê wan bûye. Yanî em tunêlane amancên dirûstkirina em tunêlane çî bûye? Ew du gerrekê serewe ke be destî em ê lêrewe werin li jêrewe derkewin. Yan ême pêştir eman zanî ke ewan لێرەوە خەریکی لێدانی تونێلن بۆیە ئێمەش هەندێک تەدبیری عەسکەری وەنا ئەو تونێلاندا بەڵگەی سەربازی و هەندێک شتی سەربازی تێدا بووە و هەندێک کامیرە و هەندێک کۆمپیوتەر و ئەمانە لێرە ژیانیان کردو بۆ تەیارە و قەناس بەدەستەکانی ئێمە پێیان نەزانن و لێرە خۆیان حەشاردا. تونێلێ داعش ku lê dabûn taybet ji bo ku xwe bigihîne hevala da bikarin hevala ser hevala çalakî bikin an jî bikarin darbê hevala bixin ji bo nayê bû. Ê bêguman ew tunelên ku hatine çêkirin hene em bêjin DAIŞ'ê kolaya na piranî ew miletê me êsîr ku ketine destê wan de an ku êsîr girtibûn piranî bi wan dihate karanîn de. Çunkî diyar bû mesela her cara ku mêzekirinê de keşfê de aça ku görüntî didan bes çend sîlah DAIŞ'ê bi sîlahlî wan re bû piranî miletê me êzidî esîr ku destê wan de hemû bi wan dihate karanîn. Tunelê ku hatine me çêkirin jî hemû bi wan hatiye kolanî. Kî diyar e mesela tuneleke hinde dirêj an jî hinde mesafeke dirêj yan bes ku DAIŞ bikole bîne wê astê nebû. Hindek ji van tunêla di gereka pêkve girê din û dirêjiya wan nêzîka 100 ta 200 metra ye. Wisa dihête pêşbînîkirin ke ev tunêl bi rêya wan êzidiyên êxsîr ketîne destê DAIŞ de hatibine kolan. Çekdarên DAIŞ ne bi tenê li ser rûyê erdê şerê hêzên Kurdî dikirin li nav Şingalê de. Belê li bin erdê jî de ev tunêlê dirêj heke 100 meter û 200 meter navbera gerekekê û gerekekê lî dayne. Weke dihête pêşbînîkirin jî ke ev tunêl bi rêya wan êxsîrên êzidiya hatibine kolan ew ê li destê çekdarên DAIŞ de. Ev tunêl merema wan ew bû ke xwe ji bordûmana firokên cengî biparêzin, her wisa hêrişa jî bêxine ser hêzên Kurdî li nav senterê qeza Şingal de. Ehmed Şingalî, Kurdsat News, Ji tunêleke bin erdê, Şingal.